Je veux qu'Anna revienne. Elle a fait son choix. Je vous donne des excuses. Je suis tombé amoureux d'elle. J'ai jamais eu l'intention de vous faire souffrir. Vous appelez ça des excuses, petit enculé? Je vous présente mes excuses. Si vous l'aimez, ne la retenez pas. Laissez-la être heureuse. Elle n'a pas envie d'être heureuse. Tout le monde a envie d'être heureux. Pas les dépressifs. Ils veulent être malheureux pour se conforter dans leur dépression. S'ils étaient heureux, ils ne pourraient plus déprimer. Ils devraient vivre et affronter le monde réel, ce qui peut être déprimant. Elle n'est pas dépressive. Ah bon? J'aime Anna. Moi aussi. Elle est restée avec vous uniquement parce qu'elle ne supportait pas de vous voir souffrir. Vous ne savez même pas qui elle est. Vous l'aimez comme un maître aime son chien. C'est ce qui fait que le chien aime son maître. Vous l'en ferez voir. Jamais vous lui pardonnerez. Bien sûr que je lui pardonnerai. Je lui ai déjà pardonné. Sans la capacité de pardonner, l'homme est un sauvage. Vous perdez pied là. Et j'étais patient à voir. Quand elle est venue ici, pourquoi est-ce qu'elle a pris son pied? Je n'ai pas fait ça pour qu'elle prenne son pied. Je l'ai baisé pour vous baiser en beauté. À la guerre, tous les coups sont permis. Et puis, vous savez comme moi qu'elle adore tirer un petit coup honteux. Vous êtes une bête. Et vous êtes quoi, vous? Vous croyez que l'amour, c'est simple? Qu'un cœur humain se résume à une simple planche anatomique? Vous avez déjà vu un cœur humain? Ça fait l'effet d'un poing plein de sang. Allez vous faire foutre, sale écrivain, sale menteur. Allez gratter du papier pendant que je me salis les mains. Je déteste vos mains. Et je déteste votre simplicité. Écoutez, j'ai passé toute la semaine dernière à parler de vous. Je connais toutes vos petites manies. Anna m'a dit que vous la baisiez toujours les yeux fermés et que vous vous réveillez la nuit en pleurant votre mère. Espèce de petit morveux à sa maman. Vous voulez qu'on continue ou j'arrête les frais? C'est terminé, acceptez-le. Vous ne connaîtrez jamais l'amour car vous êtes incapable de transiger. Me faites pas le coup de pleurer. Pardon. Je sais pas quoi faire. Vous voulez un bon conseil? Retournez auprès d'Alice.